N jang yang ginwang Bumra Yang Hpyen Yen mung shawa ni machyi makaw byin ai law nna, tsi mawan hte lusha hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, Hpyen Yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten dai Hpyen Yen mung shawa ni gaw, Moga ginsum kaw sha machyu shingbyi nga ai rai nna, nbung marang shinglum lam n nga ai majaw, dabang masha ni hkali hkawaw jahkring hkring machyi ai re hte, asak kaba sai gumgai dingla ni hte ma kaji ni gaw grau nna hkamja lam atsam n nga ai majaw, machyi makaw byin ai lam dabang masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai Hpyen Yen dabang hta tsi mawan yak hkak nga ai sha n-ga, karum ningtum hpung ni sa du na matu lam lapran de shagit ni law law lai di ra ai hte, hkrun lam mung rak ai shara re majaw, jahkring hkring sa du karum jaw na matu n loi ai nga nna, Bumra Yang Hpyen Yen hpe karum jaw nga ai wuhpung wuhpawng ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung shawa ni gaw lai wa sai March ta kaw nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat gala byin nna hpyen koi yen wa ai mung mare masha ni re. Ya ten dabang kata Hpyen Yen hting gaw 190 jan, Hpyen Yen mung shawa marai 900 jan nga ai re lam shi saw amun tang madun da ai.